Hoi nō reira e te iwi, kua tae mai te wā e whakawhiti atu ai tātou ki a Hēkia Parata, māngai take Māori o Nāhinara. Tēnā koe, Hēkia. Kia ora, tēnā koe. Hēkia, e tautoko ana koe i te tono a Te Kōhanga Reo ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi i tēnei wiki? Ā, kāre anō au kia pānui i te kerēme, ā, ahakoa i kite au i te hīkoi, ā, e haere ana, ā, me tō rātou kerēme, engari kāre anō au kia pānui. Hei tā te tono nei, hei tā te kerēme nei, kua takahia e te Karauna ngā mātāpono o te Tiriti o Waitangi, kua whakaitihia hoki te mana o te kōhanga reo. Pēhea ō whakaaro ki ērā whakapae i roto i te tono nei? Hmm. Ā, i tēnei tau, 76 miriona tāra ka hoatu e te kāwanatanga ki te kōhanga reo. I tērā tau i whakawhānui atu te kaupapa o te 20 hāora kia uru te kōhanga reo ki roto. Ā, he mahi tautoko ēnā, engari, ā, Taria te wā ka, ka pānui ahau te kerēme. Mm. Ko te nawe pea o te kōhanga reo nei, kāre rātou i te hiahia kia taka rātou ki raro i te mana o te Tāhuhu o te Mātauranga. Koirā hoki tā, tā te kāwanatanga e whakahau nei. Kei te whakaae koe kia tū motuhake tonu te kōhanga reo? Ā, ki taku titiro, ko te, um, mana whakahaere, te poari whakahaere, ka tū motuhake, uh, mai rānō. Nā, Hekia, e rua wiki i, ki muri nei, i kī mai rā koe he momo marae te whare pāremata. I te kōrero koe mō te oati a Hone Harawira i taua wā. Hei tāu me ū ia ki ngā tikanga o taua marae. Engari, i roto i ngā wiki nei, Hekia, kua tino werohia tērā kōrero āu. Kei te whakapono tonu koe he marae te whare pāremata? Āe, kei te whakapono ahau. Ā, ia wiki, Ia rā, e ētahi wā, ā, ka haramai ngā tāngata, ngā ope, ka tū rātou ki mua i te whare pāremata, ka whaikōrero rātou, ka haka rātou, ka tono atu rātou ki te, ā, ki te iwi o, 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 o te whare pāremata. He rangatira tō te whare pāremata, he kawa, he tikanga, he reo hoki, he reo motuhake o tērā marae. Nā, ehara i te mea te whare pāremata, Nō tētahi iwi anake, engari mō ngā iwi katoa o Aotearoa. Nā reira, āe, kei te whakapono au, kei te whakapono pakari ahau, he marae, he momo marae te Whare Pāremata, ahakoa ngā werohanga ki a au. Ka pai, Hekea, ka pai. Kore koe mō te neke i tāu i whakatau ai, i whakapono ai. Ka pai rā. Te hunga ka mate i ō rātou anō ringa, arā, kei te kōrero au mō te hunga mate whakamomori nei. E whakaae ana koe kia tanumia rātou ki wāhi kē, kaua ki ngā urupā o te iwi? Ā, he, he whakaritenga tērā, ā, nō tēnā, ā, whānau, nō tēnā marae, nō tēnā hapū. Ehara māku te kōrero me pēnei, me pērā. Kei tēnā iwi, kei tēnā hapū, kei tēnā marae ō rātou ake tikanga mō ēnei momo, ā, mahi. Me kī pēnei au, e mea ana ētahi, pērā i Te Ururoa Favour o te Rōpū Torangapū Māori, me kaua e whakahaere tangihana, me whakarāpopoto ake rānei te tangihana, me, me kaua e tanu ki roto i te urupā o te iwi, engari ki waho kē, kei te tika rānei āna kōrero? I pānui ahau tōna kōrero i roto i te nūpepa me tōna reta tāpiri ki tērā kōrero. I rongo au tōna pouritanga, tōna riri mō tēnei maumau o te tamaiti o ngā tamariki. Nā reira aia i, i, i kōrero pērā, he, he wero um, hoki tērā kia tātou, te whaka, kia whakaaro tātou, me aha tātou, um, kia taea e tātou te, te manaaki ēnei tamariki, te tieki pai ēnei tamariki, ā, kia kore rātou e, e mate i ō rātou ake ringaringa. Ā, koirā tana kōrero, āe, i rongo hoki au tērā pouritanga. Mm, tika tāu, he take tino pouri tēnei te mate whakamomori nei. Tēnā koe, Hekia, ngā mihi rā ki a koe, ā, mō ōu whakaaro i tēnei ahiahi. Kia ora. Kia ora.